Brass had a hell of a time getting this search warrant. Let's not waste it. Stay sharp. Jetzt können wir uns nämlich wieder um den eigentlichen Fall kümmern. So, dann fangen wir gleich mal da hinten an. This guy may be rich, but lucky for us, he obviously doesn't pay for a daily maid service. So, wie schaut's denn mit dem Abfalleimer aus? Aha. Look what we have here. Cosmetic fingernail, which looks as though it's fallen off and taken a bit of the real nail with it. Vielleicht lauft John Barrett ja hier und da mal als Transe rum. Da haben wir nix. Aha, und da haben wir Unterwäsche. Perks of the job, right? Haben wir sonst noch irgendwas im Bett? Scheinbar nicht. Und da hätten wir noch einen Schrank. The man likes his shoes. Was haben wir da für Schuhe? Mud on the shoes looks like it hasn't dried. It's fresh. Okay, irgendwas in die Klamotten noch? Da oben auch nix. Okay, der Song, wie haben wir's? Und da haben wir noch irgendwas. That sample may allow us to positively identify who the nail belongs to. Okay, da haben wir DNA-Material gefunden. So, wie schaut's denn mit dem... Dirty job, but somebody's got to do it. Hopefully we'll be able to recover some usable DNA. No fluids here. Einen Fingerabdruck? No fingerprints here. Werden wir wahrscheinlich nicht finden. Einen Abdruck We don't need a cast of this. auch nicht machen können. Aber DNA haben wir. Und die Schuhe. Gut. Ich glaub, da brauchen wir jetzt keine Fotos mehr, da haben wir vielleicht nur Beweise. Damit gehen wir jetzt wieder ins Labor. So, erstmal vergleichen wir die Schuhe. Und zwar mit denen, die vom Bett waren. The tread of this shoe is the same size and pattern as the shoe impression we collected from the crime scene. I gotta say, it doesn't look so good for John. Das schaut jetzt schon wirklich nicht gut aus. Außer jemand hat ihm seine Schuhe gestohlen. The tread of this shoe is the same size and pattern as the shoe impression we collected from the crime scene. I gotta say, it doesn't look so good for John. Jetzt, Moment, der Fingernagel. Können wir vielleicht die auch noch vergleichen, halt unter dem Mikroskop? Das drum da und das da. It's a tiny piece of a cosmetic fingernail. Matching an unknown to an unknown like that doesn't tell us much. Have we processed all of our evidence as thoroughly as we can? Seems like we might have a test or two to run. Den Test machen wir jetzt aber. So, wir müssen sowieso noch DNA vergleichen. Machen wir mal die Analyse wieder. It's a tiny piece of a cosmetic fingernail. Sollen wir das abgleichen? It's a tiny piece of a cosmetic fingernail. Also is auf jeden Fall das Gleiche. So, wie schaut's denn mit der DNA aus? Vom Fingernagel. Und da haben wir DNA gefunden. Jetzt müssen wir die grad noch anordnen. Und ich glaub, das wird a übereinstimmen. Dann halt einmal das da. Da her. Halt, jetzt haben wir ein grün und ein rotes noch. Vielleicht stimmt's doch nicht überein. Haben wir was verkehrt gemacht? So, nehmen wir erst einmal die großen Dinger. Das passt da hin. Oh, drei grüne. Das haut aa nicht hin. Sind die alle verschieden, oder? Weil wir haben vier so Analysen. Das stimmt wieder nicht. Dann tan mer das emol da her. Das stimmt wieder da hin. Dann hammer das da da. So, jetzt haut's hin. Pauline Liu, also die Krankenschwester, is in die Akten drin, und zwar wegen Anstiftung zur Prostitution. Okay, also hat die aa Dreck am Stecken. Okay, so not only is Nurse Liu a stripper with a rap sheet, she lied to us about the fake fingernail. Halt, jetzt müssen mer noch wegen der DNA da schauen. Oh, schon wieder vier. Schauen mer mal. Können mer denn nicht? Moment einmal. So vergleichen. Und ich glaub, dass es die gleiche is. Und es ist die gleiche. Also war die Pauline Liu. Well, hello. It's always the naughty nurse, right? Not only does Pauline Liu have a work card because she's been a dancer at various gentlemen's clubs around town, but she also has an arrest for solicitation on her record. Looks like John and Nurse Liu didn't want us to know about their little relationship. Do you want to tell Brass or should I? Also war die scheinbar mit dem John im Bett. Ja, dann tät ich sagen, wollen mer doch mal zum Brass schauen. Na, halt, wir wollten mit der anderen reden. Looks like John's come out of hiding. So, was treibt denn der da? Wo ist die Schwester? Was gibt's denn schon wieder? Go to hell. So. What about her? How would you feel if we told you we suspect Pauline may have been involved with Mary's death? Nothing. I feel nothing. Go to hell. You don't know a damn thing. I really have nothing to say to you. Mr. Barrett, you do realize someone killed your stepsister, don't you? If you think I did it, then why don't you just arrest me? Please, leave me alone. Jetzt hammer wir eigentlich die DNA verglichen. Ja, das hammer verglichen. Aber scheinbar fehlt uns irgendwas. Ja, könne mer den... Da sin mer fertig. Verhörzimmer treffen mer bloß auf die da. Hello. Please feel free to take a closer look for yourself. I consider it peer review. Er weiß nix mehr. Er weiß aa nix. Hat er da irgendwas gemacht? Ja, wo is die Schwester jetzt hin? Is sie da herum? Omat Nick. Ich glaub, wir müssen irgendwas do mache. Halt, wir haben doch den Fingernagel. Vorher is net gange. Vielleicht geht's jetzt. So that piece of cosmetic fingernail that we found in the skin of Mary's hand belongs to her nurse. She lied to us. I wish I could say I was surprised. Ja, jetzt haben wir's verglichen. Und jetzt? Jetzt kriegen wir Post. Mal sehen, ob Jim was tun kann, damit wir sie verhören können. Aber bei dem waren wir doch grad, oder? Wer ist denn Jim? Das ist James. Ja, jetzt haben wir vielleicht...